האלטן א נייע פרק, דף מ ט עמוד ב', די פערדע פרק. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכריה עליו השלום, די מאן דחודש שליח ספענסער רבי יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע ר' נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. so די משנה גייט רעדן וועגן די עבודה זרה פון מרקוליס. וואס איז דער מרקוליס? What was this? ס'איז א nickname צו א certain געטשקע, די official name was Mercury they say. Mercury, אידיש, און עס איז געווען אפיציעל די ממונה פאר עוברי דרכים, פאר די וואס גייען אויפן וועג, די וואס טוען ביזנעס אויפן וועג, במילא ווען עס קומט צו געלט און ביזנעס און travel, people get very excited. על כל פנים, וואס איז געווען. There was a dime that, אמאל איז געוועזן א dime, there was the Mercury dime, there was a picture of Mercury with wings on his head. ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען פאר די צווייטע. Probably, איך מיין ס'איז געווען פאר די צווייטע וועלט מלחמה דער coin, but איך מיין ס'האט נישט נישט געווען אזוי ווי. על כל פנים, דער געטשקע איז געווען אין די צורה פון א מענטש וואס, אזוי ווי א מענטש וואס הייבט אויף די הענט, און מ'האט עס געלייגט ביי די פרשת דרכים אז מענטשן וואס קומען און גייען should be quote unquote blessed or cursed according צו די צו די געטשקע. So די זעלבע זאך האבן זיי געטון, זיי האבן גענומען צוויי שטיינער, געלייגט איינס לעבן צווייטן that would represent די הענט, א שטיין on top כאילו די קאפ on top פון דעם. נאר דער וואס איז אדורך געגאנגען האט געגעבן כבוד און געווארפן א שטיין אויף דעם, אזוי האט מען עס מכבד געווען. ס'דא מפרשים וואס זאגן די official name, די original name איז א לשון מרקוליס, א לשון פון קולות, פון שבח, פון לויבן. אנדערע און די חכמים האבן עס גע change ט צו קולות, אזוי ווי לעג וקלס. פון חוזק מאכן. מ'האט צוגעלייגט א מר like exchange, מ'האט גענומען פון א שבח און גע change ט צו קלס צו צו לאכן, און דאס מרקוליס מיינט די exchange פון לויב. נאר די שטיינער וואס מ'האט געווארפן זענען אסור בהנאה, און די משנה גייט דן זיין וואס איז מיט שטיינער, די שטיין אליינס פון די געטשקע ווייסט מען איז אסור בהנאה, but וואס איז מיט די שטיינער וואס מ'טרעפט ארום און ארום? So רבי ישמעאל אומר. שלש אבנים זו בצד זו בצד מרקוליס, ס'דא די גרויסע טאטע געטשקע, אויף די זייט איז דא דריי שטיינער איינס לעבן צווייטן, וואס די מענטשן האבן שוין געווארפן דערויף, איז די הלכה אסירות זיי זענען אסור בהנאה, ווייל ס'איז געווען דריי. טאמער איז געווען ושתיים, זאגט רבי ישמעאל מותרות וועט עס זיין מותר. וחכמים אומרים די חכמים זאגן שנראות עמו אסירות, דאס וואס מ'זעט צוזאמען מיט די גרויסע מרקוליס איז אסור בהנאה סיי צוויי, סיי דריי, סיי איינס, היות ס'איז אזוי close צו די גרויסע געטשקע איז עס אסור, ושאין נראות עמו טאמער מ'זעט עס נישט, ס'איז נישט close by, מותרות איז עס מותר בהנאה און אפילו אויב ס'איז דריי אדער מער. קומט אויס די רבנן האבן צוגעלייגט סיי א קולא סיי א חומרא. די חומרא איז אז אויב זיי זענען close אפילו איין שטיין גייט אויך זיין אסור, די קולא גייט זיין ווען ס'איז נישט close אפילו דריי שטיינער גייט זיין מותר. זאגט רבי שלמה רבנן קסברי איך פארשטיי זייער גוט די סברות החכמים, זיי האלטן אז די גויים עבדין לשברים זיי דינען אפילו די צובראכענע געטשקעס, ווייל זיי די עיקר עבודת כוכבים די טאטע געטשקע שטייט נאך איז אפילו די קליינע איז צובראכן דינען זיי נאך אלץ די געטשקע, איז ממילא נראות עמו דאיכא למימר מנין נפל טאמער מ'זעט עס צוזאמען מיט די גרויסע קען מען זאגן מסתמא איז עס געפאלן פון די גרויסע אויב אזוי אסירות איז עס אסור אפילו עס איז ווייניגער ווי דריי. שאין נראות עמו, טאמער מ'זעט עס נישט מיט די גרויסע, אויב אזוי איז עס מסתמא נישט פון די גרויסע מותרות, איז עס מותר אפילו עס איז דריי, עס איז מסתמא סתם עס האט זיך געמאכט א שטורעם ווינט וואס האט צוזאמען געברענגט די דריי שטיינער, עס האט נישט קיין שייכות מיט עבודה זרה. אלא רבי ישמעאל, מאי קסבר, וואס איז די סברה פון רבי ישמעאל? אי אי עבדין לשברים, אויב האלט אז די גוים דינען צו די צובראכענע שטיינער, צובראכענע געטשקע, אפילו תרתי נמי ליתסר, אפילו צוויי וואלט אויך געדארפט זיין אסור, אזוי ווי די טאטע געטשקע וואלט צוויי אויך געדארפט זיין אסור. אי אין עבדין לשברים אפילו תלת נמי לא, טאמער מען דינט נישט צו קיין צובראכענע געטשקעס, דאמאלס אפילו טאמער ס'דא דריי פארוואס זאל עס זיין אסור? אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, בידוע שנשרו ממנו, טאמער מען ווייסט דער שטיין קומט פון די גרויסע געטשקעס האט זיך אראפגעבראכן פון די גרויסע געטשקע, דברי הכל אסירות איז יעדע איינער מודה ס'איז אסור בהנאה. ואפילו למאן דאמר אפילו לויט די שיטה וואס האלט אין עבדין לשברים אז מ'דינט נישט קיין צובראכענע געטשקעס, און די צובראכענע געטשקעס זענען מותר בהנאה, הני מילי עבודת כוכבים דלאו היינו אורחיה, א רעגולער געטשקע וואס די רעגולער וועג פון דינען איז דורך זיך ביקן, און דא האט זיך אראפגעבראכן א שטיקל, עט מען זאגן אז ס'איז מותר. אבל הכא ביי מרקוליס דמעיקרא טבורי מיתברי, אנהייב איז שוין די שטיינער נישט געווען connected איינס צום צווייטן, ס'איז דאך א גל, איין שטיין אויפן צווייטן, אויב אזוי היינו אורחיה איז א נארמאלע זאך אז שטיינער זאלן אראפפאלן פון דעם, אפילו נאכדעם ס'איז אוועקגעפאלן דינט מען עס ווייטער, אויב אזוי איז עס אסור בהנאה. So דא איז נישטא קיין מחלוקת. כי פליגי ווען דען די מחלוקת רבי ישמעאל און די חכמים? בסתומים. אונז ווייסן נישט אויב ס'קומט פון די געטשקע אדער נישט, און במקורבות נמי, און אפילו די שטיינער וואס זענען נ' עמוד א', די שטיינער וואס זענען נאנט, זייער נאנט צו די מרקוליס, רש"י זאגט within a half a אמה אדער א אמה, דאיכא למימר מנין נפל, מסתבר איז, מסתמא קומט עס פון די גרויסע געטשקע, דברי הכל אסירות גייט יעדער איינער מודה זיין זיי גייען אן אסור בהנאה. כי פליגי ווען דען אין די מחלוקת במרוחקות וואס זענען אפגערוקט פון די מרקוליס, so זיי זענען זיכער נישט געפאלן פון די גרויסע געטשקע. זאגט די גמרא, והא בצד מרקוליס קתני, אין די משנה שטייט, רבי ישמעאל און די חכמים קריגן זיך אריין ווען ס'איז נאנט צו די מרקוליס, נישט אזוי ווי רבי יוחנן זאגט, ס'איז מרוחקות אפגערוקט. זאגט די גמרא, מאי בצד, וואס מיינט בצד מרקוליס? נישט exactly next door, נאר בצד ארבע אמות דידיה, within די ד' אמות, in other words, נישט א אמה אדער א האלבע אמה, but close enough, נאנט within די פיר אמות. און ממילא, רבי ישמעאל סבר, רבי ישמעאל האלט, עושין מרקוליס קטן מצד מרקוליס גדול, די מנהג איז געווען מ'האט געהאט baby געטשקעס לעבן די גרויסע געטשקעס, ממילא שלש אויב ס'איז דריי שטיינער לעבן די גרויסע געטשקע, דדמיין למרקוליס איז similar צו די regular מרקוליס, אסירות איז אסור, even though ס'איז זיכער נישט געפאלן פון דארטן, ווייל איך האב מורא מ'האט דא געמאכט א מיני געטשקע לעבן דעם. שתיים, טאמער ס'איז נאר צוויי מותרות איז עס מותר ווייל ס'איז בכלל נישט similar צו די מרקוליס, האב איך נישט מורא אז ס'קען זיין ס'איז א miniature געטשקע. רבנן סברי, די רבנן האלטן, אין עושין מרקוליס קטן מצד מרקוליס גדול, די מנהג איז נישט געווען צו מאכן א מיני לעבן א גרויסע, לא שנא שלש ולא שנא שתיים, נישט קיין חילוק דריי נישט קיין חילוק צוויי, אויב ס'איז נראות עמו מען זעט עס צוזאמען מיט די גרויסע, אסירות איז אסור ווייל מסתם איז עס געפאלן פון די גרויסע, שאין נראות עמו מען זעט עס נישט צוזאמען מותרות וועט עס זיין מותר, now אויב זיי ליגן איינס on top פון צוויי, האט מען נישט מורא ס'איז א מרקוליס קטן, ווייל ס'איז מנהג נישט געווען צו לייגן א מרקוליס קטן לעבן א מרקוליס גדול. קומט אויס, אויב דער within די half אמה אדער א אמה איז לכולי עלמא אסור. אפילו איין שטיין איז אויך אסור, ווייל מן הסתם קומט עס פון די גרויסע עבודה זרה. אויב ס'איז אפגערוקט מער ווי ד' אמות, איז לכולי עלמא נישט קיין פראבלעם. אפילו איין שטיין on top פון צוויי איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל מ'האלט אז מ'מאכט נישט קיין קליינע עבודה זרה לעבן די גרויסע. within ד' אמות, דעמאלסט איז די מחלוקת. אמר מר, האבן מיר יעצט געלערנט, רבי יוחנן זאגט, בידיעה שנשרו ממנו, ווען מען ווייסט זיכער אז די שטיינער זענען געקומען פון די גרויסע, דברי הכל אסירות איז יעדער איינער מודה ס'איז אסור בהנאה. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא. אבנים שנשרו מן המרקוליס, שטיינער וואס זענען געווארן אפגעבראכן, אפגעריסן פון די מרקוליס, איז נראות עמו אסירות, טאמער מען זעט עס צוזאמען מיט די גרויסע איז עס אסור בהנאה, אין נראות עמו איז עס מותרות איז עס מותר. ווייל איך ס'האט נישט קיין שייכות, ווייל ס'איז אפגערוקט גענוג. ווארט, ווארט, ווארט. רבי ישמעאל, אויב רבי ישמעאל זאגט, שלש אסירות, ס'ווענדט זיך, דריי איז אסור, שתיים מותרות צוויי גייט זיין מותר. נאר פון די לשון שנשרו, ס'האט זיך אפגעריסן מיינט we know אז ס'איז געווארן אפגעריסן, ס'איז געקומען פון די מרקוליס. אויב אזוי לכאורה איז א סתירה צו וויאזוי רבי יוחנן האט געלערנט. אמר רבא לא תימא זאג נישט אבנים שנשרו אז איך ווייס פאר א פאקט ס'איז געקומען פון די מרקוליס, נאר וואס דען אלא אימא שנמצאו מ'האט עס געטראפן נאנט צו די מרקוליס און ממילא לויט די חכמים א שטיין וואס איז close enough מן הסתם קומט עס פון דארטן איז עס אסור, אבער די וואס זענען אפגערוקט גענוג ס'איז זיכער נישט געפאלן פון דארטן, אויב אזוי לויט די חכמים וועט עס זיין מותר. אונז האבן יעצט געלערנט לויט רבי ישמעאל, צוויי שטיינער וואס זענען נישט נאנט צו די מרקוליס זענען מותר אפילו אויב ס'איז within די ד' אמות. פרעגט די גמרא וסבר רבי ישמעאל שתיים מותרות, צוויי within ד' אמות זענען מותר? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי ישמעאל אומר רבי ישמעאל זאגט שתיים בתפיסה לא, צוויי שטיינער וואס מען טרעפט בתפיסה לא, close enough אין די vicinity פון די גרויסע מרקוליס, אסירות זענען זיי אסור. שלש, אויב ס'איז שוין דריי שטיינער, אפילו מרוחקות מער פון די תפיסה, מ'וועט זען וואס דאס מיינט, אסירות איז עס אויך אסור. נאר סתם תפיסה, די area, דיין immediate מענטשליכע territory, לאמיר עס רופן ביי חי וואלט עס געווען א territory וואס זיי קאנטראלן, דער מענטש וואס קאנטראלט זיין territory איז ד' אמות. איז משמע אז צוויי שטיינער וואס מען טרעפט within ד' אמות איז אסור אפילו זיי זענען נישט אזוי close. לכאורה איז עס א סתירה צו וואס מען האט געלערנט אויבן. so באמת איז דא צוויי סתירות וואס מען האט געלערנט אויבן. אונז האבן געלערנט אז חוץ פון די אמה איז אסור נאר אויב דריי, דא האבן מיר געלערנט אפילו צוויי איז אסור. number two, אונז האבן געלערנט אז חוץ פון ד' אמות איז אפילו דריי מותר, דא לערנט מען אז דריי איז אסור אפילו חוץ פון ד' אמות. אמר רבא לא קשיא איז נישט קיין סתירה, כאן די ברייתא רעדט זיך בתפיסה אחת, in other words, ס'איז נישטא קיין הפסק צווישן די שטיינער צו די געטשקע, ממילא anything within ד' אמות איז considered נראות עמו, ס'גייט זיין אסור ווייל איך נעם אן ס'קומט פון די גרויסע. כאן די משנה רעדט זיך בשתי תפיסות, ס'דא א מחיצה, ס'דא עפעס א אינצווישן די גרויסע שטיין, די גרויסע געטשקע צו די קליינע שטיינער, אויף אזא פאל איז considered מרוחקות, ווייל ס'איז נישט מסתבר אז ס'קומט פון דארטן, איז א border that's controlling און לאזט נישט אריין, און ממילא אויב ס'איז נאר צוויי גייט עס זיין מותר לדברי הכל. now והיכי דמי, וואס מיינט שתי תפיסות, צוויי territories, two zones לאמיר עס רופן, דאיכא גבעה ביני וביני, טאמער וביני, טאמער ס'דא אזא בערגל צווישן די צוויי וואס וואלט נישט געלאזט די שטיין continue ען צו יענע פלאץ, there's a small hill that separates די גרויסע געטשקע צו די קליינע שטיינער, ממילא גיי איך אננעמען ביי צוויי אז ס'קומט נישט פון דארטן. קומט אויס יעצט איז נישטא קיין חילוק צווישן ד' אמות צו א האלבע אמה און א אמה, נאר אויב ס'איז נישטא קיין בערגל וואס איז מפסיק, די גמרא רופט עס אן תפיסה אחת, דעמאלטס בתוך ד' אמות לכולי עלמא איז אסור אפילו איין שטיין אליינס, ווייל מ'האט מורא ס'האט זיך אראפגעבראכן פון די גרויסע מרקוליס. אויב ס'איז חוץ לד' אמות, ס'איז זיכער נישט געקומען פון די עבודה זרה, לויט רבי ישמעאל גיי איך חושש זיין מ'האט געמאכט א מיני געטשקע לעבן די גרויסע און ממילא איז עס אסור, ווייניגער ווי דריי איז לכולי עלמא מותר. אויב ס'איז דא א בערגל וואס איז מפסיק איז נישטא קיין חשש ס'קומט פון די עבודה זרה, לויט די חכמים וועט זיין מותר אפילו דריי שטיינער ווייל ס'איז over the wall, it's off the wall לאמיר עס רופן, און ממילא it's not א פראבלעם. לויט רבי ישמעאל ווען ס'איז דא דריי האב איך מורא האסט געמאכט א mini one לעבן די גרויסע ממילא גייט עס זיין אסור. אויב אזוי ווען די חכמים זאגן די משנה נראות עמו אסורות דארף זיין צוויי תנאים פאר דעם, number one ס'זאל נישט זיין קיין דבר המפסיק, number two ס'זאל זיין within די ד' אמות פון די גרויסע געטשקע. רבי ישמעאל האלט אויף אזא אופן אויב איז דא דריי האט מען מורא מ'האט געמאכט א מיני עבודה זרה לעבן די גרויסע און ס'וועט זיין אסור. ווייל לויט רבי ישמעאל מען מאכט א קליינע געטשקע לעבן די גרויסע קומט אויס דריי שטיינער לעבן די גרויסע געטשקע איז considered מרקוליס נישט קיין חילוק how it was set up as long as you have three stones close enough it's a problem. פרעגט די גמרא מרקוליס כי האי גוונא מי הוי, איז דען די מרקוליס עבודה זרה ווען ס'איז דריי שטיינער זו בצד זו not one on top of the other אזוי ווי א ח' סתם איינס לעבן צווייטן lined up three hot dogs איינס לעבן צווייטן, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אלו הן אבני בית קולת, אחת מכאן ואחת מכאן ואחת על גביהן, נישט ווען they're lined up one next to the other. אמר רבא האט רבא געזאגט, כי תניא ההיא, ווען האט מען געלערנט די דין פון די ברייתא, בעיקר מרקוליס, די גרויסע, די טאטע געטשקע, דעמאלס דארף זיין די perfect setup, but די קליינע גייט זיין אסור, אפילו אויב ס'איז דריי שטיינער איינס לעבן צווייטן, in other words, to set up to have the status of א מרקוליס, פעלט אויס ס'זאל זיין אזא ח', צוויי שטייענדיגע און איינס on top, די קליינע לעבן דעם עט זיין דווקא אויב ס'איז געווען אפילו ווען ס'איז געווען דריי lined up איינס לעבן צווייטן. נאר מענין לענין שלא באותו ענין ממש, סאו האבן זיי געלערנט א מושג א זאך אז א זאך ווערט נאכגעשלעפט צו די שורש, ס'קען זיין יענע סטאטוס אפילו ס'איז נאר נאכגעשלעפט even though it's not as powerful אזוי ווי די גרויסע עבודה זרה קטן לעבן די עבודה זרה גדול, ווייל להבדיל בין קודש לחול, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות. ס'דא א אינטערסאנטע דין that's very not known צווישן די עולם. אויב מ'הייבט אן א דבר שבקדושה במנין. קען מען עס ענדיגען. מען קען זאגן די קדיש נאכדעם אפילו דו האסט נישט קיין מנין. דאס הייסט, ס'איז געווען צען, יעצט איז נאר דא זעקס, טאמער אנהייב שמונה עשרה לאמיר זאגן איז געווען צען, קען מען ענדיגן די הויעכע שמונה עשרה, דו האסט רוב פון די מנין that's good enough. so אויב מען האט אנגעהויבן קדיש, קדושה, שמונה עשרה של ציבור, עס איז געווען צען, איינער איז אוועקגעגאנגען, לאמיר נישט רעדן וועגן הצלה member, אפילו א רעגולער מענטש איז ארויסגעגאנגען, קען מען ענדיגן שמונה עשרה, מען קען זאגן אשרי ובא לציון, און זאגן קדיש שלם נאכדעם, ווייל אשרי ובא לציון איז connected, דאס די עולם פירט זיך אז ווען ס'דא צוויי בעל תפילות, גייט איינער אוועק ביי אשרי ובא לציון און דער צווייטער נעמט איבער איז not right, ווייל די קדיש שלם איז די גמר פון די שמונה עשרה, so really דער קדיש באלאנגט צו די שמונה עשרה, so די ריכטיגע זאך וואלט געווען to swap בעל תפילות after די קדיש שלם נאך אשרי ובא לציון. אדער פאר שמונה עשרה, יא. יא. פארוואס ווייל ס'איז שייך פאר שמונה עשרה? נאר מ'גייט נישט ליינען קריאת התורה, ווייל קריאת התורה גייט זיין א separate זאך. בלי מנין זאגט מען נישט קיין קריאת התורה. אבער אויב איז געווען מנין ביי קריאת התורה און איינער איז אוועקגעגאנגען, גייט מען ענדיגן קריאת התורה, זאגן חצי קדיש, און אפילו די קדיש שלם נאך אשרי ובא לציון, ווייל דאס איז נאך געווען מנין ביי שמונה עשרה, so that will be still under that jurisdiction. ווייל קען א מענטש טראכטען, איך קען מאכן א shortcut, איך קען קערצער מאכן מיין דאווענען אפילו מער. די second מ'הייבט אן שמונה עשרה, מ'האט אנגעהויבן, ס'איז געווען מנין, adios amigos, און ער גייט אהיים, איך אפילו דער צענטער, איך טו קיינעם נישט אפ, מ'קען ענדיגן שמונה עשרה, איינס, אזוי וואלט א מענטש געקענט טראכטן. שרייבט אויף דעם די רמ"א וואס שיהי' פרעגט, וואס איז דען דאס לכתחילה? שרייבט די רמ"א בזה הלשון, ומכל מקום, even though you have the authority to finish די שמונה עשרה, זאלסטו וויסן, עבירה היא לצאת, ס'איז א עבירה ארויסצוגיין, ועליהם נאמר scary words, ואויבי השם יקלו, די אוי וויי, די אוי וויי השם, גייט חס ושלום רחמנא לצלן פארלענדט ווערן גאר הארבע זאכן. שרייבט רב וואזנער זייער אינטערסאנטע זאך, אמאל איז נישטא קיין מנין, מ'טרעפט זיך אן א מנין, און מ'רופט אריין א צענטער, he is really under pressure, ער האט א appointment, ער דארף גיין לערנען, ער דארף גיין ארבעטן, ער האט נישט קיין צייט, מעג דער מענטש ארויסגיין once they started? זאגסט דאך אז איינמאל מ'האט אנגעהויבן קען מען ענדיגן. מעג ער ארויסגיין? שרייבט רב וואזנער ס'איז מסתבר אז ער איז נישט included אין די חומרא פון די רמ"א און ער מעג ארויסגיין. האסט א טובה געטון, you lit the fire cracker, דו לאזט זיי פארן, דו קענסט נישט ארויסגיין, מ'קען נישט האבן קיין טענות, פארשטייט זיך טאמער מ'קען זאלסטו בלייבן, טאמער מ'קען נישט קענסטו ארויסגיין. יעצט אין די הלכה לייגט ער צו אז אויב די צענטע איז שוין געגאנגען, number ten איז out. וואס איז מיט number ניין? מעג number ניין אויך ארויסגיין? האסט נישט קיין מנין anyway. Whatever דו דארפסט ענדיגן קדיש קענסטו anyway ענדיגן, מעגסטו ארויסגיין צו נישט, ער בלייבט ביי צריך עיון, ער ענדיגט נישט צו. דערציילט די גמרא, בי ינאי מלכא חרוב, די הויז פון ינאי המלך, I'm sorry? וואס עס זאל נישט אוועק גיין? איי וואס לייגסטו צו? זייער גוט, good point, beautiful. יאסי זאגט דא אז קען, מסברה זאגט ער, מסברת תלמיד חכם בעל בית, אז אפילו number 9 זאל אויך בלייבן, פארוואס? ווייל טאמער וועט נאך א צווייטע אדורכגיין, עט זיין א צענטע, וועט מען קענען ענדיגן דאווענען אזוי ווי ס'דארף צו זיין. By you leaving you making it so much harder, מ'זאל נישט קענען זאגן די אנדערע קדשים. Good point, I didn't think of that. און דאס מיינט מי רבותי יותר מכולא. בי ינאי מלכא חרוב, די הויז פון ינאי המלך איז חרוב געווארן. אתו עובדי כוכבים זענען די גוים געקומען, אוקימו ביה מרקוליס, זיי האבן געווארפן שטיינער אויף די הויז. אתו עובדי כוכבים אחריני, זיי קומען די צווייטע וואס האבן מסתמא געדינט בעל פעור, דלא פלחו למרקוליס, זיי האבן נישט endorsed די געטשקע, שקלינהו האבן זיי גענומען די שטיינער, וחיפו בהן דרכים מסתרתאות, זיי האבן אויסגעגליכן די sidewalks, זיי האבן געמאכט roads דערמיט, און זיי האבן גענוצט די שטיינער פון די הויז וואס מען האט געווארפן דארטן ביי ינאי המלך'ס הויז, מען האט עס געמאכט פאר roads. So איכא רבנן דפרשי, ס'איז געווען רבנים וואס האבן נישט געוואלט נוצן די roads, פארוואס? ווייל זיי זענען אסור בהנאה, ואיכא רבנן דלא פרשי, זיי האבן עס גענוצט היות די גוים האבן עס מבטל געווען, זיי האבן עס געלייגט אויף די ground, פארשעמסט די עבודה זרה, מען טרעט דערויף, ממילא האבן זיי עס מתיר געווען בהנאה. אמר רבי יוחנן, בנן של קדושים מהלך עליהן, א חשוב'ער בנן של קדושים איז געגאנגען אויף זיי, ואנן נפרוש מהן דארף מען אונז מחמיר זיין, אויב דער חשוב'ער בנן של קדושים איז אזוי געגאנגען, דאמאלס קענען אונז אויך אזוי טון. מאן נינהו ווער דער בנן של קדושים? ר' מנחם ברב סימאי. ואמאי קרי ליה בנן של קדושים? דאפילו בצורתא דזוזא לא מסתכל, ער האט אפילו נישט געקוקט אויף קיין צורה פון א מטבע, ער האט נישט געקוקט אויף קיין צורות. Now, ר' מנחם אליינס, דער צדיק דא האט געהייסן ר' מנחם ברב סימאי. So ר' מנחם אליינס איז געווען א קדוש. אבער מען רופט אים בנן של קדושים ווייל דער טאטע איז אויך געווען א קדוש. געסט צו כבוד פארן טאטן, געסט צו כבוד פארן זון מיט די שערות פונעם טאטן. אזוי ווי מ'רופט א צדיק נאך די טאטע'ס נאמען ביסטו מכבד, ממילא האט מען גערופן אויפן טאטע'ס נאמען. וואס? רב סימאי. רבי מנחם ברב סימאי, right? דאס גייט אויף די אנדערע פסוק. זאגט מען דערמאנט בנן של קדושים. רבי מנחם איז דער זון פון די קדושים, אבער really ביידע זענען געווען קדושים. So ס'איז משמע אז די איסור פון קוקן אויף א צורה פון א מטבע איז עפעס א ענין פון חסידות. דער צדיק האט זיך אזוי געפירט. און אים וועלן אונז לערנען אין אונז האבן געלערנט אין שבת קמ"ט עמוד א' אז צו קוקן אויף א צורה אפילו אין די וואכן איז אויך אסור ווייל ס'שטייט אל תפנו אל האלילים, קוק נישט אויף א געשטאלט, דאס איז א געשטאלט פון עבודה זרה, even though מ'האט עס נאכנישט געדינט, מ'האט עס נאר געמאכט פאר שיינקייט, איז אויך מעיקר הדין נישט ריכטיג צו קוקן. אבער ס'דא וואס זאגן דאס איז אפילו פאר צורות וואס מ'האט נישט געמאכט פאר עבודה זרה, ווייל קוקן אויף צורות takes away your mind לבטלה, ס'דערווייטערט די מענטש פון עבדות השם, ממילא קוק נישט אויף קיין צורות. מיט דעם אלעם, א מענטש וואס קוקט דערויף כסדר, וואס deal ט מיט געלט on a regular basis, wouldn't be a issue אויב ער קוקט, עס איז נאר א מידת חסידות, א עקסטרע זאך וואס ער האט זיך אזוי געפירט. תוספות דא אינעם פסחים דף קד, ברענגען זיי צו צו א גמרא אין מועד קטן דף כ"ה עמוד ב', שטייט דארטן אז דער ווען דער רבי מנחם ברב סימאי איז נפטר געווארן, again זיין מידת חסידות איז געווען, ער האט נישט געקוקט אויף קיין צורות פון א מטבעות, איז די צורה פון מטבעות וואס זענען געווען בזמן ההיא האבן זיך צעגאנגען, אזוי ווי אויסגעמעקט געווארן, כאילו א acknowledgement פון זיין זהירות פון נישט קוקן אויפן צורה פון מטבעות, האט זיך עס אויסגעמעקט. So back to, ס'איז געווען די, זיי האבן גענומען די די געט די שטיינער פון די road, דו האסט געטראפן די תוס'? ס'האט מען דא Rabbi Junior היים, ער האט עס געטראפן, וועלכע? האסט צוגעצייכנט, דו האסט געוואוסט אלעס. מסתמא קוקט זיך רבי דוד שמואל גארדאן פאר מיט דיר, און ממילא you know the same stuff. כל הכבוד, beautiful. רב שיע, he deserves a treat. Beautiful. ער האט געוואוסט די תוס', ער ווייסט די תוס', קוק די אלע די אלע פון פסחים, beautiful. He deserves something. האלא, let me know what you bought him. Okay. געוואלדיג. ס'וועט זיין גוטע זאכן. מאי טעמא דמאן דפריש? וואס איז די reason דער וואס האט נישט געוואלט גיין אויף די roads? סבר לה כי הוא, ער האלט אזוי ווי די שיטה דאמר רב גידל אמר רב חייא בר יוסף אמר רב, מנין לתקרובת עבודת כוכבים, זאכן וואס מען האט מקריב געווען פאר די עבודה זרה, שאין לה ביטול לעולמות אז מען קען עס נישט מבטל זיין, דאס הייסט עבודה זרה אליינס קען א גוי מבטל זיין, דער קרבן וואס מען האט מקריב געווען פאר די עבודה זרה, דאס קען מען נישט מקריב זיין, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לגבי די אידן, ויצמדו לבעל פעור, נעבעך זענען דורכגעפאלן צו די עבודה זרה פון פעור, ויאכלו זבחי מתים, זיי האבן געגעסן די זאכן וואס מען האט געשחט'ן פאר טויטע, זאכן, so זעט מען אז מען גלייכט צו די עבודה זרה צו זבחי מתים, צו א מת, מה מת אין לו בטילה לעולם, there is no U-turns פון דארטן, ס'ווערט נישט בטל די טומאה, אף תקרובת עבודת כוכבים איז אויך אין לה בטילה לעולם, וועט נישט בטל ווערן, ממילא די שטיינער וואס מען ווארפט פאר די מרקוליס איז considered א קרבן פאר די עבודה זרה, דאס איז די וועג ווי אזוי מען דינט עס, אויב אזוי וועט עס קיינמאל נישט בטל ווערן. Now even though ער האט עס געלייגט אויף די ground און מען האט געטרויטן דערויף, איז נישטא קיין גרעסערע בזיון פון דעם, א גרעסערע ביטול פון דעם, אויב דאס איז די קרבן קען עס נישט בטל ווערן, ס'וועט בלייבן אסור. אזוי ווי בעל פעור בלייבט אסור. ניין, ווייל בעל פעור איז אסור געוועזן א. אבער זוי, א דרך בזיון, ווען דאס איז געווען די וועג פון דינען ממילא בלייבט עס אסור. Now, ומאן דלא פריש, דער וואס האט זיך נישט אפגעשיידט פון walk ן אויף די roads, אמר ער וועט זאגן, כדי א זאך צו זיין considered עבודת, תקרובת עבודת כוכבים, בעינא כעין פנים, דארף עס זיין similar צו די עבודה וואס איז געווען אין די בית המקדש. וליכא, ווען מען רעדט וועגן ווארפן שטיינער אין בית המקדש איז נישט געווען אזא יסוד, nothing close to it, ממילא גייט עס נישט ווערן אסור. אמר רב יוסף בר אבא, איקלע רבה בר ירמי' לאתרין, רבה בר ירמי' איז געקומען צו אונזער שטאט, ואתא ואייתי מתניתא בידיה האט ער מיטגעברענגט משלוח מנות, א געשמאקע ברייתא. וואס איז די ברייתא? עובד כוכבים שהביאו אבנים מן המרקוליס, גוים וואס האבן געברענגט שטיינער פון די עבודה זרה, וחיפו בהן דרכים וסרטיאות, מען האט אויסגעפלאסטערט דערמיט די roads אדער די sidewalks, נ' עמוד ב', איז די הלכה מותרות זענען זיי מותר בהנאה. דאס איז טאמער א גוי האט עס געברענגט. ישראל שהביאו אבנים מן המרקוליס וחיפו בהן דרכים וסרטיאות, אסורות בלייבט עס אסור בהנאה ווייל אונז ווייסן מען מ'לערנט ארויס פון פסוקים, א איד קען נישט מבטל זיין קיין עבודה זרה. זאגט רבה בר ירמי' ולית נגר ולא בר נרגא דפרקינא, כ'האב נישט קיין חכם אדער א זון פון א חכם וואס קען מיך פארענטפערן די ברייתא. So obviously עפעס איז אים שווער געווען פון די ברייתא. So אמר רב ששת, אנא לא נגר אנא, איך בין נישט קיין חכם, ולא בר נרגא אנא, ופריקנא ליה איך וועל עס מסדר זיין, איך וועל עס ענטפערן. מאי קשיא ליה, וואס האט אים געקרענקט, וואס איז אים שווער געווען? די רב גידל, די הלכה פון רב גידל, אז תקרובת עבודת כוכבים קען מען נישט מבטל זיין, אין די ברייתא זעהן מיר אז די שטיינער פון מרקוליס, מען האט עס גענוצט אויף די roads, איז עס מותר. מען מעג, א גוי האט עס געברענגט איז עס מותר. But לכאורה איז עס נישט קיין קשיא, פארוואס? ווייל דא רעדט מען נישט פון א certain זאך וואס איז תקרובת עבודת כוכבים, but בעינא כעין פנים, ס'דארף זיין א תקרובת, א זאך וואס מ'איז מקריב similar צו וואס מ'האט געטון להבדיל ביי די בית המקדש, וליכא ווען מ'רעדט וועגן די שטיינער פון מרקוליס, there's nothing similar צו עבודת כוכבים ממילא איז עס נישט דאס. So this wasn't his problem, דאס איז נישט די זאך וואס ער האט נישט געקענט פארענטפערן. אמר רב יוסף בר אבא, איקלע רבה בר ירמי' א similar לשון לאתרין צו אונזער שטאט, ואתא ואייתי מתניתא בידיה האט אויך געברענגט א געשמאקע ברייתא. די הלכה איז, מתליעין, מען מעג נעמען די ווערים פון ביימער, מען פלעגט עס זאגן אזוי ווי מען טוט היינט מיט wasps, וואס איז די professional וועג וויאזוי מען נעמט אוועק beehives? מען smoke ט עס ארויס. So מען מעג מתליעין, ס'איז דא אסאך ווערים אין די בוים, מעגסטו ברענגען דארטן smoke to get it out, ומזהמין, מען מעג ארויפלייגן זבל, fertilizer, אויף די ביימער, מען קוקט ארום אינדרויסן אויף די ביימער דא, אז מען זען אסאך ביימער האבן די ווייסע זאכן וואס וואקסן אויף עס, that's fungus, so וויאזוי האט מען עס controlled? מען האט ארויפגעלייגט fertilizer אויף עס און אזוי האט מען געהארגעט די fungus. So די הלכה איז, מעג דאס טון סיי smoke ן סיי ארויפלייגן די זבל בשביעית און שמיטה, אבער ואין מתליעין ומזהמין, מען טאר עס נישט טון במועד אויף חול המועד. So ס'דא פארשידענע הלכות וואס איז אסור חול המועד, ס'דא הלכות וואס זענען אסור אין שמיטה. So שמיטה גייט מען דאס מתיר זיין, חול המועד גייט מען עס אסר'ן. Now, כאן וכאן, סיי שביעית און סיי חול המועד, אין מגזמין, טאר מען נישט שניידן א צווייג, כדי די ארום און ארום אסאך מאל די like, אזוי ווי antibiotic, וויאזוי ארבעט antibiotic? מען לייגט אריין אביסל מער infection, וואקסט די אנדערע זייט שטערקער. די זעלבע זאך, מען שניידט אפ א קליינע צווייג, און ממילא גייען די צווייגן ארום און ארום וואקסן בעסער. Pruning איז cutting one and making the others grow better. די edges, די קליינע און די גרויסע וואקסן גרעסער, יא. וסכין שמן לגיזום מעג זאלבן oil אויף די צווייגן וואס מען האט שוין גע trim ט פון פריער, בין במועד בין בשביעית, ווייל טאמער נישט גייט די בוים שטארבן. האט רבה בר ירמי' געזאגט, ולית נגר ולא בר נגר דפריקנא, איך האב נישט א חכם אדער א בן חכם וואס קען מיך פארענטפערן די ברייתא. Again, וואס האט אים דא געקרענקט? אמר רבינא, אנא לא נגר אנא ולא בר נגר אנא מפריקנא לה, איך וועל עס פארענטפערן. מאי קא קשיא ליה, וואס איז אים שווער געווען? אילימא וועסטו וועלן זאגן מועד אשביעית קא קשיא ליה, מאי שנא שביעית דשרי, פארוואס שמיטה זענען פארשידענע זאכן מותר, smoking און צודעקן מיט שמוץ איז מותר, און מאי שנא מועד דאסור, פארוואס יום טוב חול המועד איז עס אסור? דאס איז די קשיא, דאס פרעגסטו, פארוואס why איז די הלכה split צווישן די צוויי? וועל איך דיר זאגן, מי דמי קענסטו דען צוגלייכן? וואס איז די סברת האיסור ביי each of them? לאמיר טראכטן אויף די מקור. שביעית וואס האט די תורה גע'אסר'ט אין שמיטה? מלאכה אסר רחמנא. I don't care טאמער טוסט push-ups, I don't care טאמער דו לויפסט 10 מייל א טאג. די תורה האט גע'אסר'ט מלאכה אין די פעלד. טירחה? שטערט מיך נישט, ס'איז נישט קיין מלאכה, שרי איז עס מותר. So smoking out the worms, אדער לייגן די זבל איז נישט קיין מלאכה אין די קרקע, דו מאכסט נישט בעסער די בוים, סך הכל דו באארבעטסט, דו מאכסט אז דו זאלסט עס ס'זאל נישט ווערן ערגער, דאס איז מותר אין שמיטה. אבער מועד אפילו טירחא נמי אסור, יום טוב איז אפילו טירחא אויך אסור, ממילא אפילו these light work to preserve it איז אסור אין חול המועד. פארוואס טאקע איז עס אסור? ווייל די תורה האט געוואלט אז יום טוב זאל מען זיין פרייליך, ושמחת בחגך, דאס איז א famous גר"א וואס זאגט אז דאס איז די שווערסטע מצוה אין די תורה, פארוואס זיבן טעג straight ושמחת בחגך, זאלסט זיצן פרייליכהייט, ווער קען זיין פרייליך פאר 7 מינוט straight, מיט די ווייב, מיט די קינדער, מיט די שווער און די שוויגער, יעדע איינער מיט זיין פעקל, ממילא. Anything עט זיין אסור, נישט קיין חילוק ווי גרינג ס'איז ווי נישט שווער ס'איז, טאמער ס'איז א טירחה איז עס שוין אסור. פרעגט די גמרא אויב אזוי ואלא זיהום, צו לייגן צו מזהם זיין צו לייגן די זבל אגיזום קא קשיא ליה, דאס איז אים שווער געווען. פארוואס מאי שנא זיהום דשרי, פארוואס לייגן fertilizer איז מותר, און מאי שנא גיזום דאסור, און why trimming, די pruning ווי יהושע האט עס גערופן, פארוואס זאל דאס זיין אסור? אויף דעם וועל איך דיך ענטפערן, מי דמי, how could you compare זיהום אוקומי אילנא ושרי? ווען דו לייגסט די fertilizer, דאס איז נאר סך הכל ס'זאל נישט ווערן ערגער, נישט ער מאכט עס בעסער, ס'זאל נישט ווערן ערגער, דאס איז מותר אין שמיטה. גיזום, ווען דו prune סט עס, אברויי אילנא, מאכסטו די בוים שטערקער, ואסור, דאס איז אסור צו טון אין שמיטה. so that קענט בי די פראבלעם דעט יו קענט סאלוו. ואלא נאר וואס דען? זיהום אזיהום קא קשיא ליה א סתירה פון זיהום אזיהום, פון fertilizer אויף fertilizer. דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא, מתליעין מעג smoke ען און מזהמין, כ'ווייס נישט וואס I'm getting stuck on this word, און מ'קען fertilize ן ביי שביעית און שמיטה, ורמינהו כ'וועל דיר פרעגן א סתירה פון א משנה מסכת שביעית וואס רעדט דארטן וועגן די הלכות פון ערב שמיטה. so די איסור שנת השמיטה הייבט זיך אן ווען? ווען מען קלאפט אין בית מדרש, מען גייט זאגן מזמור לדוד דארט אין ראש השנה ביינאכט, די זיבעטע יאר, ס'איז ראש השנה, דעמאלסט איז דעמאלסט איז יום טוב. אבער ס'דא פאר, וואס? לדוד מזמור, איך האב געמוזט די ריכטיגע ווערטער, it was just a different order, מזמור לדוד, לדוד מזמור, אמאל באקומט מענטשן געלט וואס קומט directly, אמאל קומט געלט די אנדערע וועג, ס'ווענדט זיך ווי אזוי מען זאגט עס I guess. אבער ס'דא פארשידענע מלאכות, אזוי ווי אקערן לצורך שמיטה, וואס איז שוין אסור ביי די end פון די זעקסטע יאר ווייל ס'איז לצורך שמיטה, דאס איז considered תוספות שמיטה. נאר די עיקר דין פון תוספות שמיטה איז מן התורה, ס'דא וואס לערנען עס ארויס פון די פסוק והחריש ובקציר תשבות, ס'זאל שוין זיין די אקערן זאל שוין זיין שמיטה'דיגערהייט, ס'דא וואס זאגן ס'איז הלכה למשה מסיני, און חזל האבן צוגעלייגט נאך זמן וואס מן התורה איז מותר און צוגעלייגט עקסטרע איסורים. דער דין שמועסן איז געווען איינגעפירט נאר בזמן המשנה, eventually האט רבי גמליאל און זיין בית דין עס מבטל געווען, די משנה דא רעדט וועגן די מלאכות וואס זענען אסור אין שביעית אליינס, און די תוספות שמיטה עט עס זיין מותר. שטייט אזוי, שטייט אין די משנה, מזהמין את הנטיעות, מען מעג לייגן די זבל אויף יונגע ביימער, וכורכין אותן, מען קען עס wrap ן, מ'זעט היינט טוט מען אויך אסאך מאל מען wrap ט יונגע ביימעלעך וועגן קעלט, וועגן די זון, פארשידענע reasons, וקוטמין אותן, מען דעקט עס, וואס? הערשן עסן, א צווייטע reason, יא I guess, but אפילו הויכע ביימער קען מען טרעפן that are wrapped אין א א blanket, יא. וקוטמין אותן, מען דעקט עס צו מיט אש, ועושין להם בתים, מען קען מאכן אזעלכע גרויסע gates ארום און ארום, און מען לייגט ארום ארום די ארום די די root פון די בוים, היינט טוט מען אויך אזוי, like א reservoir, אז די וואסער זאל זיך אנזאמלען ווען ס'רעגנט, ס'בלייבט זיצן, כ'דענק נישט די ענגלישע ווארט דערפאר, אבער מען גראבט א גריב ארום די גאנצע בוים, ארום די ווארצלעך, א trench, און די וואסער זאמלט זיך אן, ס'זיצט דארטן סאך לענגער, ס'לויפט נישט אוועק. ומשקין אותן עד ראש השנה, קענסט געבן וואסער צו טרינקען ביז ראש השנה פון שמיטה. היות די מלאכות זענען נאר אסור, זענען נישט אסור די תוספות שמיטה, ס'איז נאר א דרבנן, האבן חזל מתיר געווען מקיים צו זיין די plants וועט זיין מותר ביז ראש השנה. ממילא, בשביעית, so עד ראש השנה אין, ביז ראש השנה אליינס איז עס טאקע מותר, אבער בשביעית לא, שמיטה אליינס עט עס זיין אסור. דאס איז לכאורה א סתירה צו די ברייתא, מ'האט געזאגט אז זאכן וואס זענען פאר די upkeep נישט קאליע צו מאכן זענען מותר. זאגט די גמרא ודילמא כדרב איקא בר חמא, קען זיין ס'גייט אזוי ווי רב איקא בר חמא, דאמר רב איקא בר חמא, צו פארענטפערן די סתירות, תרי קשקושי הוו, ס'דא צוויי סארט גריבער וואס מ'מאכט ארום די זיתים ביימער, חד לאברויי אילנא, איינס צו מאכן ס'זאל בעסער ווערן די בוים, שטערקער ווערן די בוים, ואסור דאס גייט זיין אסור, ס'איז אסור אין שמיטה, וחד לסתומי פילשי ושרי, טייל נאר צוצודעקן די ווארצלעך זיי זאלן נישט ווערן פארטריקענט, דאס וועט זיין מותר ווייל you just saving it, דו מאכסט עס נישט בעסער, you preserving it, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אויב אזוי הכי נמי לגבי די זבל, קען איך דיר זאגן תרי זעמימי הוו, ס'דא צוויי אנדערע סארט פון fertilizer, חד לאוקומי אילנא ושרי סתם to keep it up going ס'זאל נישט קאליע ווערן, דאס איז מותר שמיטה און פון דעם רעדט די ברייתא אויבן, וחד לאברויי אילנא, איינס איז מאכט בעסער די ביימער, שטערקער די ביימער, ואסור דאס איז זיין אסור שמיטה אליינס און וועגן דעם רעדט די משנה מסכת שמיטה. זאגט די גמרא ואלא סיכא אסיכא קא קשיא ליה, we're still trying to find א שווערע קשיא וואס מ'קען נישט פארענטפערן, זאגט ער סיכא אסיכא קא קשיא ליה, זאלבן אין שמיטה אויף זאלבן אויף שמיטה, דאס איז א סתירה, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא סכין שמן לגיזום, מ'מעג שמירן oil אויף די branches וואס מ'האט געטרימט, בין במועד בין בשביעית, סיי אויף חול המועד און סיי אין שמיטה. ורמינהו איך וועל פרעגן א סתירה פון א משנה מסכת שביעית וואס רעדט לגבי ערב שביעית, סכין את הפגין, מ'קען אנשמירן מיט oil די טייטלען וואס זענען נישט געווארן fully ripe, כדי זיי זאלן ווערן בעסער, ווערן פעטער מיט די oil, ומנקבין, מען מאכט א קליינע לאך מיט א toothpick, ומפטמין אותן, מען שפריצט אריין אזוי ווי מיט א needle oil אריין אין די פרוכט, עד ראש השנה ביז ראש השנה פון שמיטה. איז משמע, עד ראש השנה אין, מעג מען זאלבן די פירות, בשביעית, אין שמיטה אליינס, לא, טאר מען נישט, דאס איז א סתירה צו די ברייתא, מ'האט יעצט געלערנט אז שמיטה מעג מען עס אויכעט טון. זאגט די גמרא, מי דמי ווי קענסטו דאס צוגלייכן? הכא דא אין די ברייתא אוקומי אילנא ושרי רעדט מען וועגן די goal איז צו מאכן די ביימער זאלן נישט שטארבן, דאס איז מותר צו טון אין שמיטה. התם אין די משנה אין שמיטה רעדט זיך פטומי פירי צו מאכן די פירות בעסער, פעטער, דאס איז אסור, ואסור דאס איז אסור צו טון אין שמיטה. אמר ליה רב סמא בריה דרב אשי לרבינא, רבה בר ירמיה, סיחא דמועד אזיום דמועד קא קשיא ליה, די סתירה איז געווען פון חול המועד versus חול המועד, דאס איז געווען די סתירה, ווייל מכדי, האי אוקומי והאי אוקומי, היות סיחא און זיום, fertilizer, ביידע זענען צו מאכן די בוים זאל נישט שטארבן. אויב אזוי מאי שנא האי דשרי און מאי שנא האי דאסור, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן שמירן oil אין חול המועד צו לייגן fertilizer אין חול המועד? און היינו דקאמר ליה, לית ליה נגרא ולא בר נגרא דפריקנא דפרקינא, כ'האב נישט נישט קיין תלמיד חכם אדער א בן תלמיד חכם וואס קען מיך פארענטפערן די סתירה, דאס איז די קשיא מיט וואס מען בלייבט, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור, שוין גיין ווייטער.